lontang itu ya, kayak merpati saya yang di rumah, cuma cakepan ini. Ya, itu lebih cakep. Ada ring-ringnya juga. Oh, ada ringnya juga. Ini khas-khas Cilacap. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Merpatiku. Di video kali ini saya lagi di daerah Cilacap ya mas ya? Iya, Cilacap. Cilacap, desanya apa ini desanya? Desanya Desa Pesugihan. Desa Pesugihan. Iya, Iya. Pesugihan. Dengan mas siapa? Mas Supangat. Supangat ya, Mas Supangat. Ini kita lagi grebek-grebek ya. Kita lihat koleksi merpati yang dijual Mas Pangat ya. Biasanya sampai berapa pasang mas? Ini kebetulan stok lagi habis, Mas. Rata-rata randan itu bisa nyampe 100 ekor, Randan sampai 100 ekor. 100 ekor lebih bahkan. Malah kadang kalau pas barangnya ada bisa nyampe itu 200 ekor. 200 ekor Ya, sih. khusus randan itu. Oh, khusus cewekan, untuk cewekan, cewekan, ya, iya, untuk iya. cewekan. Nah kalau cowan biasanya nyediain berapa stok? Cowokan itu ya Biasanya? kira-kira paling sekitar Berapa kira-kira? 50 ekor. 50 ekor. Oh, iya banyak, termasuknya banyak banget mas. Nah kalau pasangan biasanya? Pasangan itu rata-rata itu 50 pasang. 50 pasang. 50 pasang. Kadang lebih. Kadang lebih. Kadang Iya. lebih. Kita lihat koleksi merpatinya. Cewek nih mas, Cewek itu. Coba lihat bro. ada pasangannya. Enggak Ini. ada, itu cewekan semua itu. Ini saya kesini bareng Rian ya teman-teman. Ini saya hujan-hujan kesini ya, main cewekan. Cakep bro. Ini cewekan apa kok? Campur. Ini cewek semua ini. Oh ini cewek semua. Cewek semua ini. Oh ini cewek semua teman-teman. Cewek semua ini. Cewekan semua ini ya. Biasanya dijual harganya itu dari berapa mas? Kalau cewek itu Harga. minimal itu 25.000. Paling murah 20. Paling murah Iya. 25.000. Ini ada cewekan citok. Paling mahal? Paling mahal itu Biasa jual berapa? 50.000. 50.000. Ini burungnya banyak banget teman-teman. Cewekan semua nih. Ya, Mau kandang itu cewekan. Kita lihat lagi. Kandang mana lagi? lokasi aja. Lokasi tes. Ini Oh. lokasi tes. Oh ini lokasi tesnya. Lokasi tes, iya. Oh ini biasanya lokasi tesnya teman-teman ya. Biasanya dites di sini ya. Lapang ya mas ya. Ini lapang. Ini ngomong-ngomong biasanya jualnya itu merpati apa aja mas? Buat lapak atau balap atau rumahan atau apa gitu biasanya? Saya biasanya itu jualnya itu buat rumahan Rumahan? dan lapak. Rumahan dan lapak. Iya. Kalau balap nggak ada ya? Balap jarang. Jarang. Iya, jarang punya. Jarang punya. Ini lagi gerimis, kita masuk aja mas, nggak apa-apa mas. Kita lihat sebelah sini nih. Kita lihat yang ini. Nah kalau ini yang sebelah sini, ini banyak banget cowokan semua pak. Cowok semua ini. Oh cowok semua. Kita Buka bisa ya mas ya? Buka bisa. ini cowokan semua bro, itu bro. Tuh banyak banget. Coba ambil satu, pak. Ambil satu. Ini lagi kondisinya gerimis ya bro. Cewek. Ini cowok. Dudan ini. Dudan semua ini. Ini murah-murah ini. Biasanya berapa? Ini kalau dudan itu yang harga 20.000 ada. 20.000 ada. 20.000 ada. Terus
Ya, Sampai ya paling mahal 50 lah. paling mahal 50 teman-teman. Ini Hampir sama banyak kayak banget. ceweknya ya. Harganya. Iya rata-rata segitu. Ini banyak banget. Biasanya masih 2 kali lipat ini ya. Iya, biasanya 2 kali lipat ini. Tuh Ini banyak masih banget emas. teman-teman ya. Tuh cakep-cakep banget ya. Ntar buat teman-teman yang penasaran pengen tahu alamatnya, ntar saya tulis di deskripsi ya. Jadi saya tulis nama, alamat rumahnya Mas Pangat ya, sama nomor HP-nya ada ya. Iya. Nomor HP-nya ada. Tuh kandangnya teman-teman lihat sendiri ya. Ini banyak banget tuh. Juga melayani 24 jam. Oh melayani 24 jam. 24 jam. Siap. Itu yang pasangan. Pasangan semua ini. Oh, Bapak Ini? Oh ini ada pembeli juga ya. Iya. Siap. Ini pasangan bro. Tuh. Ini Pasangan semua. biasanya pasangannya itu 2 kali lipat lebih banyak ya. Itu adalah lagi pembeli. Coba bro lihat bro ini bro. Ini pasangan ya Mas? Pasangan itu Mas, pasangan. Kalau ini berapa dijual? Ini saya jual itu pasangan itu ada yang 50.000, Pasangan 50.000. pasangan 50.000. Udah giring. Udah giring, udah siap tes 50.000. Oh luar biasa. Ada yang 100.000. 100.000 ada. Paling mahal 100.000 lah. Paling mahal? Paling mahal 100.000 pasangan. Paling mahal. Kadang banyak. Oh, paling mahal 100.000 teman-teman. Bisa melayani online nggak? Bisa. Bisa kirim-kirim siap kemana? bantu, kirim luar kota juga. Siap. Siap bantu. Iya. Jadi buat teman-teman yang rumahnya luar kota pengen beli bisa ya, melayani online juga. Ini juga ada lagi yang lihat-lihat ya. Koleksinya banyak banget ya. Tuh. Burungnya cakep-cakep. Oh, jambul. Lihat jambul. Iya. Jambulnya lihat, Bro. Jambul hitam. Ini ada jambul. Tuh, jambul teman-teman ya. Tulangannya sedang. Jambul hitam. Coba lihat bulunya, Bro. Rajin. Mantap. Ini giring. Giring ya Mas ya? Kirim semua. Ini yang dilepas juga banyak ya. Terus ini kandang lagi, Mas. Iya, kandang itu. Oh, baru bikin apa? Baru bikin. Oh, baru bikin. Iya. Tuh. Buat penampungan. Oh, buat penampungan ya. Iya, siap. Gede ya Mas ya? Iya. Tuh di dalam masih ada lagi. Kita lihat dalam kandangnya. Biasanya jualannya itu di mana aja, Mas? Ini Mas. Keliling. Keliling. Mas daerah mana aja biasanya Mas jualan? Misalkan Ya, bisa nyampe ke daerah Kebumen, Kebumen, ya Sidarja. Sidoarjo. Iya. Oh, Pangandaran. iya. Pangandaran. Iya. Jauh juga ya. Iya. Jauh banget nih, Mas Pangat jualannya jauh banget tuh. Ini burungnya masih ada lagi nih ya. Waduh. Ini Mas Pangat bener-bener penjual ini ya. Soalnya koleksinya banyak banget teman-teman ya. Teman-teman bisa lihat tuh. Tuh. Ini masih ada itu. Ini kandang-kandang yang buat bawa ya, buat bawa jualan mungkin ya. Tuh, ini kandangnya masih ada lagi nih, teman-teman. Wah, keren banget ini. Jambul ada lagi. Jawanya di mana? Jawanya itu di situ. Ini kandangnya gede banget teman-teman ya. Ini kandang buat giringin kayaknya ya. Tuh, luar biasa ini Mas Pangat itu bener-bener pecinta burung ya. Soalnya, waduh, teman-teman mau cari burung kayak apa di sini kayaknya ada semua teman-teman ya. Ini Mas berapa pasang kira-kira sekarang? Mas Sekarang sekitar kalau sama sana itu 50 pasang ada. Sekarang 50 pasang ada. sekarang? Iya. Luar biasa ya. 50 pasang teman-teman, banyak banget ya. Ini di dalam merpati Jawa teman-teman ya, atau biasanya disebut di sini itu mangsen ya. Soalnya paruhnya kecil banget, terus matanya Jawa. Biasanya merpati kayak gini tuh
hafal banget rumah teman-teman ya. Tuh. Ini sorry banget kalau agak berisik. Soalnya lagi hujan ya Mas ya. Iya, hujan. Lagi hujan. Tadi saya kesini juga hujan-hujanan ini. Kalau mau kandang sana. Jauh apa tuh? Tetap. Udah nggak apa-apa. Kalau ke sana nggak apa-apa. Jalan ya, Pak. Kita menuju kandang lagi teman-teman ya. Siap. Wow, Ini kandang lagi nih. kandang 2 ya. Ini kebetulan ada pengunjung juga. Wah, mantap. Waduh. Ini berapa pasang ini? Banyak banget nih. Iya, ya sekitar 50 pasang lah sama sana itu. Oh. Coba liatin yang itu Pak. Coba lihat ya. Cakep loh. Sini Mas. Giringan juga ini. Giringan juga. Giringan siap tes juga, Siap siap tes tes. di tempat. Lontang itu ya kayak merpati saya yang di rumah, cuma cakepan ini. Ya, itu lebih cakep. Ada ring-ringnya juga. Oh, ada ringnya juga. Ini khas-khas Cilacap ini. Oh, khas tulisannya Cilacap. apa? Cahaya. Cahaya ya. Oh, ini berarti produksi dari Cilacap teman-teman ya. Ada tulisan Cahaya, ada nomornya. Iya. Cilacap Cilacap ini ya. bercahaya. Betul. Tuh, lihat. Itu juga Mas. Lihat matanya, Bro. Matanya, Bro. Pegangin kepalanya, Bro. Kayak gini. Silomas ya? Kilo Mas. Silomas ya. Ini kayak merpati saya di rumah. Betinanya juga cakep banget. Megan pelontang pelampit. Jantannya hitam pelontang pelampit. Kita lihat, ini masih kandangnya. Waduh. Luar biasa ini ya. Merpatinya benar-benar banyak. Pasangan ini semua. Pasangan. Ini giringan semua ini. Giringan semua, siap tes semua. Siap tes. Siap tes. Nah, kalau yang pelontang itu dijual berapa? Kalau yang pelontang itu 150. 150. Oh. Biasanya dijual harganya dari berapa? Paling murah berapa? Paling mahal berapa? Yang pasangan? Pasangan paling murah 70-80. 70-80 udah giring. Ya udah giring. Nah, paling mahal. Paling mahal tergantung nyampe 600 ada. Oh, nyampe. Oh, udah jadi mungkin ya Udah jadi. buat lapak ya? Iya. Oh, ini kalau merpati buat lapak udah jadi tuh harganya bisa nyampe 600.000 atau bahkan lebih ya. Lebih, 1 juta Iya. lebih kan. Iya, itu kalau merpati yang udah jadi. Kalau mungkin bahan-bahan kayak gini paling mahal 150. Iya. Ini koleksinya bener-bener banyak ya. Buat teman-teman yang pengen kesini, mati lampu. Cilacap ya Mas ya? Iya. Ke Cilacap, ntar saya tulis alamatnya ya, sama nomor HP-nya Mas Pangat. Iya. Kayak gitu ya. Tuh ya teman-teman, ini lokasinya, kandangnya rajin-rajin banget teman-teman. Oh masih ada lagi? Siap. Mantap. Dalam ini Mas. Ini buat kandang jemur ya. Ini lokasinya rumahnya Mas Pangat teman-teman ya. Tuh ya, teman-teman bisa lihat. Ini lokasinya. Ini sedang kondisinya itu saya nyampe sini hujan teman-teman ya. Jadi saya ambil gambarnya hujan-hujan. Mohon maaf banget jika gambarnya kurang jelas ya. Suaranya juga berisik. Tuh ya. Siap tuh. Saya kesini bareng Rian ya. Oke, terima kasih ya teman-teman. Ini saya udah selesai grebek rumahnya Mas Pangat ini ya, bareng Rian. Nah, di sini buat teman-teman yang pada penasaran pengen tahu rumahnya Mas Pangat itu di mana ya? Rumah saya itu RT 3 RW 2. RT 3 RW 2. RT 3 RW 2. Desanya? Desa Kesugian. Desa Kesugian, Tipar. Tipar ya. Tipar ya. Kecamatannya mungkin? Kecamatan Kesugian. Kecamatan Kesugian, Cilacap ya. Cilacap. Cilacap teman-teman ya. Teman-teman bisa mampir aja ke sini misalkan teman-teman masih wilayah Cilacap atau dan sekitarnya ya. Iya. Kalau yang luar kota bisa melayani online?
Bisa. Bisa ya. Ntar ada nomor HP ya. Iya, nomor ada HP. nomor HP. Nomor HP-nya ada ya. Ntar saya tulis di deskripsi ya. Teman-teman bisa cek nomor HP-nya Mas Pangat. Iya. Di sini saya terima kasih banget udah minta waktunya buat grebek-grebek. Udah diizinkan grebek rumahnya Mas Pangat. Oke? Ya. Makasih ya Mas ya infonya. Sama-sama. Terima kasih ya. Itu untuk penambahan alamat biar lebih jelas. Iya, biar lebih jelas. Untuk, konsumen semua. Iya. Kalau alamat saya itu tepatnya itu di Pasar Kliwon Kesugihan. Lebih tepat lagi itu PDAM Kesugihan. PDAM Kesugihan. Iya, PDAM Iya, Kesugihan. itu. Nanti kalau sudah di alamat tersebut bisa dijemput. Oh, bisa dijemput. Bisa dijemput. Iya, iya, iya. Jadi kayak gitu ya, ini alamat lengkapnya ya. Terima kasih buat teman-teman yang udah pada nonton ya. Jangan lupa di like, di subscribe juga channel Merpatiku. Sampai ketemu di video selanjutnya. Salam Merpatiku. See you. Mas, makasih ya Mas. Sekapok orang ini. Oh. Udah bener-bener.